Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизор балагьулел, ассаламу гӀалайкум, хириял ракьцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. ГӀумруялда жанир нилъеда гӀемер дандчӀвала, кутакалда цӀар рагӀарал гӀадамаллъун рахъинчӀониги, гӀадатиял, амма гӀажаибаб берцинаб, гвангъараб, интересаб къисматалъул гӀадамал. ТӀолабго гӀумруялъе мащал тӀаса бищиялъе щивав чиясул букӀуна жинди-жиндир хасаб гӀилла. МакьасдӀа кколабазда вугев Къура МухӀаммадов МухӀаммадгӀалил гьединаб гӀиллалъун ккана Хунзахъ АТП-ялда шоферлъун хӀалтӀулев чи, хасало машина къачӀалаго цӀорон гьод ккун, хӀетӀе багъаризе кӀвечӀого бусада лъей. Гьеб хӀужаялдаса хадуб гьес хӀукму гьабула гӀемер цӀалдон, ураца мухъ кквеялъе гӀиллаби кинал рукӀунелали лъазабизе, гьеб гӀелму тӀад чӀун гъваридго лъазабизе. МухӀаммадгӀали, мун районцоязда лъала халкъиял медициналъул гьудуллъи ккурав чи хӀисабалда. Цебе нилъер районалда Паязула вукӀа ратанани, гьанже гъо херлъунги вуго, цинги ригь унги вуго, гъосухъ бажаруларунги батизе вула. Ну, дие бокьилана, кин дур гьелде рокьи бачӀара, кин дуца сундасан байбихьарал, гьеб бокьилана дудаса рагӀизе. Довги гьудуллъунги вуго, дир эбелалъул вацалги ккола, даци ккеларищха? Досдасанги рокьи вугонаха, досде дунгоги гӀемер ккарав вукӀана. Эбелги костоправ йикӀана дир, досда цадахъ гӀурай гьев гьедин къалъ нахъе, гьеб боцӀул гьавниги, гӀадамазул гьавниги, чувазулгицин гьезул хӀатӀал къачӀали гӀемер берцин бихьулан дирха. Гьанчи 27 сон барав чи дун, цо автобусалъул цо коробка къачӀалаго ва цӀорор ракьалдаги вукӀуна хасало, ккуна хасинги мов, бох отключить гьабуна. Гьебмехалъ векерахътануна больница Махачкала, Хунзахъе вачана, жо ккечӀо, бакӀвечӀо биччазе, блокада гьавуна, гьелъ цо лъагӀаб сагӀаталъ ккун гурин кколев вугинчӀо. Гьанже рокъоб байбихьана хадица изучить гьайзе нерал, хӀатӀи кисица ботӀротӀи щвезегӀан. Гьаб жо хадуб гьечӀого теларин, гӀадамазе кумек щвани эбги вукӀинин, байбихьана хцинги дица гьединан ичӀго-анцӀго сон гьалтӀа чӀун, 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 гӀадамаздаги лъалев вукӀин, дун эхе ахӀулан, немеричияс семействолъи лечить гьайцин, гьанил лъаларавун цинги тӀоцебе район, батӀия район чагӀаз ахӀулан. Цо вацал цо виверхъи ккун, Москвалда операция лъинилатан дол. Гьанчи Гъажазулищ гъоб? Бох вукӀана васул къокъа цо. Шапун итлъун вукӀана гьав цо арха. Ва гьаб жо, дихъан бажарина хаб жо, уйни ккеларахун нуж направление гуйли Москвалде лес, къотӀун гуйли щиялил лъаларила васасда рукӀанцин гъол. Гьанже гъоб бохги виверхъ батун, гъосул гъобги цӀана битӀизавуна цинги цо, буквально цо щуго соналсан цӀийсин щвана дун гъой, вуго гӀолохъанчи гӀун гъо васги саламатичи чи, операция гьезе ккечӀила, лъабго къо банила жинца, гъо васго гӀодове виччачӀила жинца, гъо бох жани ккезаралса авна гъо ясалъха. Гьанчи васанциги лъамачӀанциги гъосдасанци гьадинан чи вугил вацав, цо бакӀалда гьадин данилъи ракӀ бисан гьав чи вачӀуна цо лечение гӀодой, аб районда цо гӀемер лъалдеги, аниги рокъосайда эсекъинжал гьавулев вукӀунан дунха. Цо цадахъ хӀалтӀул чагӀазе чи щинив вирихъ ккарахъаги, гъов ритӀизайзе лъаланцинги кӀоланцинги. Дайги тӀачӀананцинги чорбатӀа, гьаб дарсанил патрузиятӀа, грижатӀа, гьал растяжениял хасго, цинги гьал сухожилиял, гӀемерал футболисталги, цинги волейболистал гъуждул рорчӀун рачӀун, гьадинал хадугъун, хадугъун дада мадарайзе кӀванах цинги гӀадамазе, гьанже вачӀарав чиги, нахъеги витӀулар хадиса рачӀайилги гьедин авлар эзде, жалго ахӀун рачӀун гьадин жо лъугьун буха, рачӀа хадиса мадар гьайзе кӀвар жо дица гьавулха. Ну, процентов 100 ил он айз дидаго кинабго кӀоларо гъоб гьайзеха, кӀолариги вукӀуна дида ва хасго цӀакъго распущенный грижа вугун гьеб жо, без операции бажарунарха гъолъ, постоянно цинги цун нервал ичӀезавун бугунани. Рогьинан рахӀатги толей гьечӀунани, гъов цинги дихъан дина бажавунаро. А так, в основном, гьитӀине грижай, свободно къачӀалха рачӀине кӀванани, гьелъие 10-12 нухалъниги процедура къварагӀуна. Гьеб гьечӀого гьеб кӀоларо виччазе. Щайгурелъул гьаб ахал ботӀротӀаса бахъара нервный система, гьаб гьодил мышца къачӀалаго вачӀине ккола, гъолъ данде къан букӀунелъул гъоб кинабгоха. И мышцал данде къан бугони грижа гӀемер лъугьунеб буго чияс. Эхалда кумек гьайзе кӀвезе лъугьана ханж. Уже яб къоркьиса исанаги мадар аб райондаги цо гӀемер лъаларго, Левашинский районде ахӀула, цин Болъихъ районда вукӀана мунил росулъ. ГӀинцӀаг уважениеги вукӀуна, гьенив Левашинский райондаги гӀемер чи вукӀун дир хъахӀ росулъ лоли ада, къой 30 чи принимать гьарахъги вукӀана, 50 гьайзе кӀварахъги вукӀана, ну, кверада да къой вихьулжиги вуха. Ну, дицаго да массировать тун, чазазе кӀола ал, да гьоро рачӀунха, нагрузка вугинарищха. ХӀалачӀун всё равноха. Гьанже аб районалдаги цо гӀемера, гьаниб гӀодо аскӀор ругецин цин мун гьадав вугин лъаларила, гьанже жакъаги рижалай, цинги гипсал рахъунила, цинги руго дисфазиял руго гӀемера рачӀунха, гьанже ДЦП-ял руго, мадар гьайзе кӀолаха, дада жо дойго чӀаголъи гьавун, цинги да рилълъахъинайзе, цинги квер ккун, жо гьун, гьадинан квер бан рахун чӀезайзе кӀолелха. Ну, кӀолариги рукӀиналъ тӀагу распущенный ДЦП-ял кӀоларо дида гьезие динан. ГӀумрулъул гьоко гирула инсанасда я унеб нух, я росулел свираби, я цебе бугеб масъала гьикъичӀого. Гьелъ жиндирго хасаб нух балагьула, хасаб рилълъин гьабула. Гьедин ракӀалдаго гьечӀого шоферлъун хӀалтӀулев вукӀарав МухӀаммадгӀалиги ахиркъадги лъикӀав халкъияв мистер вахъана. Гьесул гӀумрудул нух ва хӀанчӀизе хъвараб хинкӀ букӀун буго гьеб нухда, ай мистерасул махщалида. Абула, жидеца тӀаса бищараб нухлул рагӀалде киналго щолин абун. Амма киназухъего гуро бажарулеб гӀумруялъул нухда жаниб кӀвар бугеб лъал тезе, лъикӀлъиялдалъун машгьур гьабураб жиндирго цӀар наслабазе тезе. ПалхӀасил, дида кколеб буго МухӀаммадгӀалихъа гьеб бажарулеб бугилан. Дие бокьилан дуца гӀумрудул нух сундасан байбихьарали, гьеб бокьилан бицана. Дир гьанже дир лъай бижаралъ нахъе муначура эмен ватанаха дида механизатор широкого профиля, гьесул букӀанха комбайн, оце цинги гьедун гьединчи газ-пистри букӀана, хаду ЗИЛ рачӀанаха цинги колхозалда хӀалтӀи, цинги осдасан осулав берцин михьун нижги, кинал васалги гьедин механизаторал широкого профиля рукӀана, гьедингун осда дандин ва комбайн бачин интерес букӀана ди, вахунги чӀун кӀунан цинги ну жо хаду, цинги ругьунавун цинги осда бачини жив-жив вацал комбайн рахун хӀалтӀар руха. ЦохӀо вацалда комбайналги лъалан машинаги, цо вацал КамАЗад рукӀана, цо автобусад рукӀана. Цинги гьединав бачӀунугу, бачӀунугу, гӀолагу, гьедингу армиялда ин кканха, армиялдасан хаду, гьанин АТП-ялда 10-15 соналъниги автобусалда хӀалтӀана, гьелдаса хаду цо маршруткалда хӀалтӀана. Гьанже хаду маршруткаги обжояз ккана, гьалал гӀадамал цӀикӀкӀине уже маршруталда хӀалтӀун бажаринчӀо цинги. Вой щурах, вой ахӀтӀун, ани щурах, ани обжон цинги, оги обжон хисун ниваги йосун, ани маруда нивечӀго бажавнарлъу, гьаб хӀал чӀезе ккана. Нилъер районалдаса щукӀдул цӀарал, рорчӀарал, грижаби ва гьел гурел цогидалги унтиялъ унтарал гурелги, МухӀаммадгӀалихъе рачӀуна къватӀиса районаздасаги шагьараздасаги рикӀкӀен гӀемерал гӀадамал. Гьезие жиндаса бачӀараб кумекги гьабула гьес. Инсанасе кӀудияб кӀвар букӀуна гӀумруялда жаниб гьес къезаризе ккарал захӀмалъалабазул, тӀуразе ккарал ишазул. Гьел захӀмалъаби кин къезаризе кӀваниги, гьелде бараб букӀуна хадуб ккунисеб къисматги. Абизе ккола, МухӀаммадгӀали захӀмалъабаздаса киданиги къотӀичӀилан. ГьитӀинго ругьунлъана гьев захӀмат бокьизе, черх лъадаризе, инсан кӀодо гьавизе. Асли къагӀидалъ нилъер районалда щив унтиялъ унтар чагӀи ругел? Нилъер ани аси цӀикӀкӀара гьал грижай руха, гьал седалищный руго, вообще цӀикӀкӀуниса седалищный руго. Гьал гъуждул, гьал реци хӀалтӀуца батила, хъандирац хвезонин, харицалац хвезонин рачӀунаха, борхизе кӀоларого, хӀалтӀизе кӀоларо, спазмировать тун нергун, къангъобгу цингиги, цо кӀиго-лъабго къоялъ рачӀун, щуго къоялъ бачӀананиги гьагъадинан, чучизон, мадар лъугьинон, лъикӀ лъугьинон рачӀунаха, анлъу-анкьу моцӀалиларо борхизе кӀоларин. Гьагъадин чагӀи свободно кумек гьаризе кӀолевха. Цинги цо дагьаб нажимать гьавурахъда унтул жуги вукӀун вукӀаниги хӀехьанани, хаду уже успех цӀикӀкӀарав вукӀуна. ГӀемер цӀикӀкӀарав вукӀуна. Жакъа гӀемериса чагӀи уна врачазухъе, цинги снимокал гьавула плечазул, тӀун вугил гьадин додинил ун. Духъе раара чагӀи, вала гьеб дуца гьабураб жоялъ жиндие зарал кканил ор чагӀи рукӀарищ? Жигиги гьединан жабула ба дихъе щвечӀоха, наоборот, дида кӀочаралцин гьалел дуца вахъинавурчил, гьалел жиндир гьалел вацав чияс къачӀанил авун гурунани, жигиги жалоб жиги дихъе щвечӀоха гьелъул. Дица щолар хӀисаги ол, дица ола нагагьлъун ккун дун ани рачӀине жо щвечӀуни нужги гӀодо кканани, диде ахӀиз ккола. Дун хадуг вачӀун дис гьавул битӀизеги гьезги бегьула, и дополнительный хӀалтӀиги гьун кӀвезе кӀола гъоб чазе. ТӀоцебесеб процедуралъ чи унтизецин гьезие ола. Цо-цо чӀужугӀаданалъ гьол жиндир букӀуни кколи къуватичайил, гьой кьуризе кӀолар хӀалтӀуйнал гъорлъ. Бегьуларо гьайзе, дица авлазда бегьуларо дица гьаб жо гьайзе. Гьедин жо гьайзе бегьуларо. Гьаб жо жиб-жиб нервалде кквезе кколи, давлениеги бугуна, гьалъе жиб-жиб гьалъе бихьизабураб заманги ун тӀаде цуялъе. Гьаб жо дица цӀикӀкӀинавунани, цӀар ритӀун гьолгъун жо гьелъ. Бегьуларо жо гьелъ гьайзе, ила авраха, гъодо бичӀчӀуларо. Биччайила дур эл кверал чувствовать гьесайчӀин, цо организм бугил жиндир авлал цо-цоц бегьуларо биччазе. Гъодин биччан букӀиндал дица гъоб цо чӀужуялъун анкьиса цӀа йитӀун лъун жи. Зато мадар лъугьанила хайилан. Гьедин жоги букӀунеб халатӀо. МухӀаммадгӀали, асли къагӀида лъеб дуца гьабулеб машали бищун щиб жо хӀажат буго? Бищунго хӀажат. Лъазе щиб жо кколеб? Бищун лъазе кколеб жо нилъеда, нилъерго цо бакӀлъи гьайзеги, тренировка ругониги цо дагьаб хинлъизайзе нилъер шурбал ячейги, цинги хӀажатаб жо гъорлъи обязательно лъикӀ упражнениял, обязательно лъикӀ плавание, бищун цебе нилъер рикӀкӀун жо плавание гъорлъи, цингиги нилъерго цо магӀарул хурдузул дарай, цинги гьадин цо букӀунарищха, жаниса ургьиб месин тучӀого вукӀине, цингиги почка слабый ругониги, цинги рекӀетӀи нагрузка кьолел рукӀуна, цинги бегьуларохъ зуда заниматься правильно гьайзе ккола, лъикӀ тренерги вукӀине бегьула. Основном внимание квачалдаса, квач бегьулизе гьечӀо. Седалищный нерв кутакалда квач, сквознякалъ гьункъулел. Основном квачалъ ккола. Нагрузка алъни грижалъ винезел, ну, седалищный нерв, нилъер мугъ цо, це гӀодор рукӀун хӀалтӀи, це къоло гьолигун квач гьечӀолигун гьаб жоялда, цо гьитӀин жо сквозняк бугони цин гьаб жоялъ мугъ кквезал нилъер. И къалацин гъолъ спазмировать, нерв данде къараха, бохат кулищтал цин. ГӀемер чи вачӀун бохат кулищтал. Костыльда рачӀуна чанги. Цо чи Сокольский районалъул вачӀана, гьаниб жанив вачун мажарун хӀисаб вугин чӀосул. Гьев чи нахъисеб сидениялда цо квер, накуги цо, нахъисеб сидениялда цо квер, полалда цо квер гӀодов вугана. Гьев чи тӀоцебесеб къвалъ вахъинавуниса, удивляться вахъин. Дица гӀемера Россияги сверен, гӀемера Дагъистан жеги нугу щванил жу, жинда гьадин жу хичӀилан гьаб метод жинда бихьун бугин жеги гьаб нервный система хӀалтӀиги гьавунха, дица цинги берцин хӀал вахун чӀезавун цинги витӀана гъо. Щуго процедура гьуна, виччазе виччан, къвалалазе вачӀун гьев, гӀадамалги рачун вачӀун васа, ладин чи вуго гьав чи. Эдинго цоги грижа вуго вас вачӀин ванчӀун, гьанже цӀаралги кӀочан дозда, гьебги унсо колесо вукӀун гъо. ГьабсагӀатги рачӀуна благодарность литӀун, гьаб жиндир гьав чи, лъабго процедура щин гьавна чиясе. Ухту тӀоги лъунаха тӀокӀаб беспокоить гьечӀел жуйилан динан рогьалал рачӀун, цӀакъ кутакаб баркалла кьун вачӀунев унхайз. МухӀаммадгӀалица цо нухалъ гуро гӀадатаб гуреб ахӀвал-хӀалалда унтаразе кумек гьабураб, хӀажатаб тӀагӀел-алат гьечӀого гӀицӀал квераз кумек гьабураб, бох-гъеж борчӀаразеги, хариб бакӀазда рицарилаго щукӀдул нерваби цӀан рилълъине кӀоларелги сахъги гьарун рокъоре щвезаруна гьес. Цогидал халкъиял медицинаялъул мистеразул гӀадин, инсанасул сахлъи цӀуниялъе гӀоло къеркьолел тохтурзабазулгун гьесул квешаб гьоркьорлъаби гьечӀо. Гьезул рахъалъ квешаб рагӀи абулелги жиндие данде кколарилан бичӀчӀизабуна МухӀаммадгӀалица. Районалдулги гьал нервазул унтазул чагӀазулгун хурхен унищ дур больницалъул? Гъайирбег вугоха лъикӀав специалистха, кӀиго бакӀалъул лъикӀав цӀалиги лъугьарчи вуго, цӀа дица веццизе веццул гьев, гьев чи кутакал къватӀисай райондаги лъала гьев, городдаги лъалев вуган гьев, нуж гьанихьи рачӀине вугил авла гьев, гьевги вукӀаго нейропатологги вуха дов, ну, по нервной системе довги лъикӀав врач вуха. Цо дагьаб возраст тӀожо матила досги, гьани айил он гурони, цингиги хутӀара ясаца щиха гъайила ва нервный системалда, додин тӀаде цуйзеги кӀолечӀин рухӀ хӀукӀунарха чӀужугӀаданалда додин цуйзеха. Дица гьанже гъоб седалищный нерв биччазе ккани, 60-70 килограмм баччизе ккола гъов чиясул гурони гъоб ва глубине гъоб биччазе кканани, лъикӀа къуват лъезе ккола. Цо-цо чагӀазул ун хаба асулукь цӀа рахалъ, гьабакӀ, мисалалъе, гьанисе цӀара щекӀ, гьанис гьабакӀ лъухьулев ун. Гьагъадин точка лъаз кколарищ? О, точка лъаз ккола. Цо гьада шишки рехун бугони, цо чагӀаца лъутарахъ унхо, цо-цо гьабакӀада нерв вачӀуналъул, гьадин гьабакӀада, гьале гӀунгутӀлъуда бакӀада нерв вачӀуналъул управляющий. Гьал цинги гьабакӀал приступный бачӀинола, лъаб гьаб нерв ккун мугьуни, ас спазмировать ун, тукӀизан. Гьале бакӀада бадин нерв вачӀуналъул. Гьанже гьал цадахъ гьабакӀада жаниса цӀа мукӀуна, гьале, гьаб линия жи, гьале сухожилие, гьадин бачӀунаб. Гьаб каб гьадин гьаб жо биччазе кканани, дин къватӀиячин ккола цинги. Цо-цо щущу проходный гьайз ккола лъи. Динан бачунуга, динан бачунуга, динан гьайз ккола. Гьадин жо. Гъоб жиб-жиб гъазалги жиб-жиб мугъалъи цӀананиги къварун. Жинди-жиндир бакӀалда нерв рукӀуна, жиб-жиб гьалъагъа поток жидкости чазе ккани, жид поток бидуле чазе кканиги, нервалъи гьав управлять гьавли кинаб системалъул. ГӀемерал нерв руго нилъер черхалдаха. Дица гъол врачалда ккезе гъозда малъулиятил дама-къажалал цо жугьалдаха, а дица гъоб изучить гьабун гӀемерха, кинабго кквезе, цинги ботӀролниги, хӀатӀалниги, килщатӀ гӀодун, кверазул, наказул, цингиги гъол жудуда лъалайла гущин жойил алхосха. Ну, гъозде дица гӀайшуян гъозул специальность батӀи-батӀи бугинарша жуда-жударха. Цинги гьединан кумек гьайзе, хӀаракат ахъизе ракӀалда жеги дальше кӀванагӀан гьайзе ккела ханже. Цо 50 вахун югдун, цо 10 соналъ цӀазе кӀванагицин мадар рукӀинилан ккола, ал кверал радайсалда гьорор ратула. Цинги постоянно кӀвей-кӀули биччазавали рукӀин кколаха нагрузка. ЦӀакӀ унтарчияс цӀакӀ гьорозолцингал. Унтида тӀан тӀатӀа цӀачӀуго букӀун ятиларо. МухӀаммадгӀали, бищун цебе жодор чорхолъ гьедина сакъат ккарав чиха, мисалалъе, цӀана гъеж. Гъол лъугьуна жалго кӀвейкӀизе, гьадин-додин гьайзе, массаж гьайзе. БукӀун ятилха гьабиз бегьулареб. Гъодина чияс тӀоцебесеб иргалда щиб жо гьайзе кколеб? Сразуго врачазухъе духъе рачӀанищ лъикӀавги, яги жодоцаго самолечение гьабунищ? Самолечениялъул жо лъугьунаро. Гъобалда неправильно гъос вахъине вахъун дуниялалъул чиясда кӀвекӀизе гъобги йон цингиги ва массажал батӀи-батӀи рукӀун, хантлъер спортивныйли буго, точечныйли, мануальныйли буго, цинги гъодинал жо гъосу жоларо, цӀазеги он дайги лъикӀ, цинги кӀвекӀун гъоб тӀонгу реакция кьезе рес бугун гъолха. Ккун чӀезал цинги гъеж. Гъоб багъарулар хӀисацин язиялъ изан-зан, кӀолар гъосда кьуридайсин. Чанго чи вачӀун гъоб спортивный массаж кӀвекӀизе кӀвекӀун данде багъизавун гъоб бугоха. Бегьулар гъоблъи, уце хасса точка вугуна. 15-20 секунд кквезе вукӀуна, митул минутал кквезе вукӀуна. Цинги гьани плечевоялъул, гьани цесан, гьанун нахъасан, гьани хьолботӀа, цинги гӀемера рекӀел гьурузул ухунтер бугьналагалда сверунги бакьулъан позвоночник. Гьанже гьадаб жо балагьун гьавуни гурони, бата-бата ролъигиялъун дайги додазавун вачӀуна гӀемерисичи. РачӀанани гьанидица гьавула кумекха, бокьарчияс батӀалъи дир нуцӀа рагьаровган, нуцӀацин рахараларе удира. Пожалуйста, гьезие кумек гьайзе бичунце, дица гъозул бачӀинахъе рачӀвас нуж, анкь банил рачӀуна гьорози, гьадина хӀатӀалгиун рачӀуна, цинги гъол рищулъа хӀатӀалги рочӀизун, килщал рочӀизун рачӀуна, кист рочӀизун рачӀуна. Я цо жо кватӀизе гьолара, цо жо лъаб жо нужеда кьоло, ва лъим лъугьуни гӀадат вукӀуналъул. Гъоб жаниб гьором отекатом бугони, гъоб жаниб бугьизе кӀоларо вукӀуна. Гъол цинги гъоб жаниб ккезал обморокалда инезе гьолчи. Цинги гъодина чанго чи, авахъанчи, хъалъизе тамахлъун лъугьуна, жаниб ккез бох, жаниб, рисулъа хӀетӀе жаниб ккезавалиха, асив балив чи жо вугуна, кутакалда балив чи жо вугуна. Дица авалалда первоначально бад рачӀвас дица момент кумек гьабун ритӀилин. Жаниб ккезезе кколиятани ва больницалда ратилин я ратиларун, лъер кӀойла я кӀвеларо хируг жуадан ятизеял, хинчу ятизе гъосда, может, вивер хлачӀу иниги бегьула, оз батӀаго гӀай гьелер ятилин дихъе умунилги онги, авла рачӀун, авал вацоцукӀи врачас авлияб бад гьав чиясухъе ани гурун жодода хазу кӀолечӀинеб, ол регӀули ратизе рукӀиниги ялха. ГьезтӀе гӀай гьоларо, гьезтӀеги ккола, изан ккола, къварагӀун чайро гьел, дица гьезда щиниги гъожоли унаро. Врачал къварагӀун чайро гьел, обязательно. МухӀаммадгӀали, мисалалъе, седалищный нервалъул аслия нерв букӀунел гьодитӀайил гъол, хращал гӀодо чӀарахъалъ гъол кьолила. ГӀемерисел бох ккунел ончӀола, гьаб бох лечить гьайзе гъол салут лъезе, кирпичал тӀалъезе, гьагъадин жал гьайзе бегьулищ, бегьуларищ? Вала, нежелательно. Первоначально бечазе кӀоларо жо. Нежелательно. БагӀаризезе нежелательно жо. Гьел чанги хӀалихьара рачӀана даскӀой. Нежелательно. Дица берцин хӀалкъун нерги ккун, сюда успокоить он. Цинги ягодицы чучизон, гъолда свере мущини чобори чучизон мачун. Гьанже букӀуна мачӀалда нахъа вукӀуна цогиги кутака гъолъул линия, гъолдасан гьагъа мачӀ биччачӀуни, гьагъа мачӀалдаса гьаб нерв биччачӀуни, гьагъаб жоялъ гьадаб седалищный биччаларо. Даже гьабал гъоркьой нервалда кӀола дида, доб жо грижицини освободить гьайзе, реакция кьун кунчӀизабун унухъ. ЦӀанчӀизарун сухожилиялъ цинги, квачалъги, хӀалщуялъги букӀинарищха. Гьанже гьаб гӀемерал нервада хадугъунани, гьаб жоялъ биччазайзе бигьаго, уже тӀоцес къвалъго гьаб захӀмат гуйчи биччазайзе бигьаго кӀола гьаб. Мисалалъ, гьор чучизе, тӀалъул тӀанхалищ дурун, яги цохӀо точечный массаж. ЦохӀо нерватӀаги, цохӀо гьал спазмируторал гьагъал чорбатӀа, гьал сухожилия цӀаруги адагъадис кверас атикалахъ. Бигьаго рахъул. Гъов врачас бегьулайил хвазилги оли гъолда, ну дир квер дароватилха, цуда, бигьаун, бигьаун, гьайзигьун, дица чазигьун, гьор минутал же бахъурехъул. Цо-цо жакъаси передачалъ балагьаразда, хӀурматиял телевизор балагьулел, ккезе бегьула, гьедигӀан махщел бугеб мистӀерас сах гьарурал чагӀигӀайги щайдай цониги кӀалъаларилан абун. ХӀакъикъаталдаги нижеца ралагьана гьес бохдуца рахъун чӀезарурал, чорхолъа унтиги ун сах-саламатго ругел районцоял. Гьезие гьесул хӀакъалъулъ баркала кириялъул рагӀабиги абизе бокьун букӀана. Амма гьезулгун гара-чӀвари гьабизеги, жиндиего рецц-бакъ гьабизеги МухӀаммадгӀалие къабуллъичӀо. Гьес абуна, лъикӀаб къайи-цӀаялъе реклама гьаби хӀажалъуларилан абун. Жиндиего щвараб махщел цогидазда малъизе бокьулареб гӀамалги гьесулъ гьечӀо. Амма гьеб бокьа-бокьарав чияс гьабулеб хӀалтӀи гуриланги рикӀкӀунеб буго МухӀаммадгӀалица. Гьанже гӀенеккизинха МухӀаммадгӀалица гӀемерисел гӀакъуба-захӀмалъи бихьарал руччабазул унтуда сверухъ бицунелъул. Гьав гӀемерисел руччай руаниги, бихьинал руаниги руана накай унтарал. Ругоха. Гьагъал щиван сах гьайзе? ГьабсагӀат, эзул гьабсагӀат ункъони руго цинги коленный суставалда оги, в основном гьагъаб жул, гьагъаб поток жидкости, гьагъаб бищунго упор вухун лъиралъулха. Гьагъалъи жидкостьги биччаларо гьатӀу гӀемерисчи. ГӀемерисчи вукӀуна гьаб жидкости жогаларо. Гьанже гьаб мачӀалас мачӀун вырабатывать гьочине, гьабаал цинги гьабаал нер къварогун гьалъ гьаб биччаларо упоралъи жидкость гьечӀихъанилъе. Гьаб жо биччачӀуни накулъ хӀалтӀуларо. Гъоб уже хрещги тӀеренлъун гьоркьо ратӀа-ратӀал хъвазилъун. Лъугьуна цинги артроз, полиартрит, гьагъадин жал лъугьанани, цӀа захӀмат унти югцинги. Полиартрит лъугьа жо цо кутакалда. Гьанин ункъо-щуго чи вукӀан лъирани районда, кумек щолел рукӀан хагъол. Цинги цо гӀемер цӀикӀкӀун гьайчӀуниги дада жо гьун унтул жо вукӀун кутакалдаха, полиартриталги, артрозалги цинги. Гьал суставалда вовремя дихъе рачӀунин вугони, гьале гьанже щуго-анлъ щив ватилиха дир къоялъе цингиги наказ вовжо, цӀа мадарлъун динун рачӀун ханлъер алручазул гӀемерси картошка жо бухъули, сирас цингиги ратӀа накайчӀван, цингиги букӀинчӀха це нагрузкай рукӀанха. Магьалачилин, херицилин вукӀана цинги, гъоб накайчӀван босулиги вукӀун, гъолтӀи нагрузка ккун, гъоб миникс чӀикӀинзавун вукӀуна цинги, гъолъ зуда отёкал кьола, цинги боковыял нервал къанани, гьадинго жидкости чаларо. Ам нервалъул пролет гьавулев вугеб жидкостги, гъоркьамуй биги бачӀун гьечӀун наку хӀалтӀуларо хъали. Гьедин жо вуха. Дуй жакъаси нилъер районцоязе, мисалалъе, гьаб дурго махщалида рекъон, гьаб сахлъиялъул гӀуцӀиялда хӀалтӀичӀонаниги, хӀалтӀананиги, гьелъулгун гьудуллъи ккун гьеб же гьедин махщелал лъазайилищ дуца айили, яги дурго махщел лъикӀ гьечӀин захӀмата хӀалтӀи вугилищ дуца тун? ЗахӀмата да нагрузка гьечӀого букӀунаро, дир гъуб ругьунлъиялъги цо тӀоцеси цо кӀивичи къачӀалихъ цо дагьа риччаларо рукӀуна, хадув риччанги ячӀуна, цинги дида гӀемер чияс гьавулев вукӀана, эхесенги гьавулев вукӀана, гъоб кӀудияв чагӀациги гьавулев вукӀана, духъе цо чи витӀизе, цӀализе, ругьунайзе гьавулев вукӀана, гъосха цӀализе щихъ вугини, ну, бажаринез кӀвезе хъин гьечӀо, бихьизола, ну, тонкостал лъалазе кӀвезе захӀмалъизе хъин буго. ХӀинкъизе хъин дун гъолго ругьунайзе, цосин ошибка кканани, цӀа бегьулари, нилъер организмалъе тӀаде нажиматун кквезе гьулари, гӀемераб нервный система вугониха. Гьедин жоялъе цингиги, ва бататар гьайз дица гъолтӀайзе гьеле шадин гьавулев вукӀана, судин гьавулев вукӀана, ва хӀатир гъоб ккелелъул нажим гъосда бичӀчӀулей гьечӀунани, гъоб нервухъен вовремя батизе кӀолей гьечӀунани, цинги гъоб лъухьизе, вовремя гъоси ихеги ихеги гъоб лъухьизе, цинги бегьуларев чи вукӀуна чанги, гъоб смертельный исход вукӀине бегьула неправильный массажалъ. Давление букӀун гъол чагӀазул. Цинги гӀемер батӀи-батӀи гъоб рекӀел гӀемер нерв вукӀани бугьналагал карандацей самачӀуна, бугьналагал нахъа руго. Ну, гъоб жо гъосда кӀвекӀизе лъали гъосго ккунги чӀезавун ва тромбалги лъун гъол чиясул последствиял цӀикӀкӀине бегьула. Гьедин жо ди ругьунайзини бегьилав чи, цингиги лъалароха, цо внукалги ругьули гьанже гъосда гьитӀинасда малъани, армиялде ана гьитӀин вас, доги цо дамасалилъи способность цӀикӀкӀарав чи вуго, дов хӀинкъулев ванаха. Дадалас дица гьадинав бихьизолев устадав, ну, всё равно массаж гьайз лъала, ну, тонкость кӀолечӀили батизе. Гьадинав адамасда бугеб тӀаде кколечӀили жуйилан бицун. Ну, захӀматаб жо, боец ккананиха. ГӀемер чиясда ракӀалде ккезе вула, мисалалъе, нилъер гара-чӀвари рагӀарахъалъ бокьилан инилан, а сеансалъухъ кигӀан дай босулайилан. Гьелебги гӀезегӀан лъазе бокьулеб суал иш гьа. Дица ола, дун гьеб боесиги къакъадуливан, ругьунлъичӀого, жо гьечӀого, гьанже пулан кӀудиячас амма аб жо дур вас, дур мискинлъиги йихьулев вуго, цинги дани жо босани бегьула вас дуца дур, мун тӀокӀа жоги гьечӀо дур бачӀунеб гъожоли. Амма дица, гьанже цо 500 рубля гӀаги босе дир васил абун букӀан цинги хагу. Гьанже Дица гьанузда гьаб цо грижа жал да захӀматал рукӀуна ди, гьеб мугъал хӀалтӀиун бегьула 500 рублевеси, гъежал хӀалтӀиун 300 рублевеси вилин хайла. Динав батани кьел, бати кьел, ютейла лайбигсин дица хал, цо унари. Жибиси ансат. Ха, динав мукӀунха. Цинги нилъер тӀагу Бечелъ районги гурелъул аб. Рес къотӀар къобор хӀарчи вачӀанани кумекайц хӀадур руго. ХӀадур ругунха, динан кумек гьавулаха. Дир гьеб гӀарцуда бар ругунайлаласа. Ва, ну, чиясда бихьар гӀакъубада къар гӀарац щвез ккелаш. Ну да, гьединан мукӀунха батани кьел гьез, батани кьел ютал, гьединан мукӀун жо вукӀунха щиха. Жиндиего щолеб шагьи-параялъухъ балагьун чиясе кумек гьабичӀого чӀезе кӀолеб гӀамал-хасиятги МухӀаммадгӀали кьечӀо. Гьев вуго жинцаго гьабулеб хӀалтӀи лъикӀ лъалев, гьеб камил гьабиялда тӀад хӀалтӀулев, машин камилав местер. Гьесухъе сах гьаризе рачӀаразги, цересел соназ гьенире щваразги кӀудияб адаб-хӀурматалда бицуна МухӀаммадгӀалил тӀалаб-тӀагъазалъулги, инсан хӀисабалда гьесул бергьараб гӀаданлъиялъулги, берцинаб гӀамал-хасияталъулги. ЦохӀо халкъияв местерлъиги гьабун, бетӀербахъи гьабулеб заман гьеб гуреблъиги гьесда бичӀчӀулеб буго. Буго хьихьараб гӀи-боцӀи, лъикӀаб тарбия-лъай кьун гӀезарурал лъимал, гӀуцӀа-кӀутӀараб хъизан. КигӀан заман дагьаб букӀаниги, рес батулеб буго хур-хералъул, рокъор гьаризе кколел хӀалтӀабиги гьаризе, Аллагьасе бажарараб къагӀидаялъ гӀибадат-тӀагӀаталда чӀезе. МухӀаммадгӀали, дие бокьилан, жакъа нужер росулъ гьечӀо кутакалда хӀалтӀизе гӀуцӀабиги, гьечӀо кӀудияб росу-жамагӀатги. Цинги захӀмат гьечӀищ аб росулъ магӀишат цебе бачине, хӀалтӀи цо да, рецайги цӀикӀкӀараб, хурзаликьеги цо да дагьлъан аниха, молодёжь, цо да гьажо эхе къватӀирахъин чӀукӀани районда хӀалтӀиги гьечӀлъуха. БукӀуна, захӀмат гьечӀого букӀинищха гьабсагӀат, гьанже лъабго хӀайван бугоха дица хьихьун, жив-живасул гьанже, гьаниб хӀалтӀи гьечӀого бажейнищха, цӀур рукӀунаро, цо грижа гӀемер ракӀ гьечӀо жира, цо дас гьеб шейный отдел, цинги хондрозал жал, щай хӀалтӀилев вуго, да, квалквадилев вуго, лъаб, цӀакъ лъикӀ жо, приятный жо буго. Щиб къо цо зарядка гьабичӀищха, лъабго хӀайванги бичӀчӀи, бачазе рахьги кьуна, цо да рахьги хъващтӀана, жоги байги, цо зарядка гьаб жо хо. Ну, захӀмат вуго, захӀмат вуго. Щай гурелъул, гьабсагӀат дица гьанже лъабго хӀайваналъ лъез ккола, улда хадур лъабго бечеги ячӀуна, цо ункъо-щуго гӀиялъ жоги вугина, жиб-жиб хӀайваналъ цо-цо нус-нус тукни къварагӀун, анкь моцӀал жанив унани хӀайван. Ну, так бигьаги гьечӀо аб. Зан захӀмат гьагу. Ну, бацулха гӀазуца, где-то полметрани гӀазуллъуни гьаниб биуна, где-то апрелалъул середина, ахиралда гьанин гурони гьаниб гӀази биунаро. Гьеб жугьал, гьеб жугьал щвезегӀан, ихтал щвезегӀан, учин херизегӀан, гьеб баал баз ккола жиб-жиб къойл, хераз кканани гьеб жо, гъоб бецизе ккола, бачун кьезе ккола, жиб-жиб къойл хералъули, абги буго, горючийги буго, цингиги, алъул исанагицин, эб туказухъцин гӀарац цӀикӀкӀун букӀине вугилан абулев ваз. Ну, тӀагу бигьайчӀоха, бигьайчӀо, бигьайчӀо. Сунде асли къайт нужер росдал жамагӀат босун букӀун? Гьагъаб цохӀо гӀи-боцӀи? ГӀи-боцӀи вугоха. Основном гӀи-боцӀи вугунани. ХӀукуматалъул хӀалтӀуда. Об реализовать гьайзе бакӀал бугищ? БукӀуна жив-живасул, заказал букӀуна, хӀам букӀуна, цинги цӀикӀкӀуниси гӀагарлъиялъе садакъа дицаги гьанир рокъой ячӀарго вачӀараси, къварагӀарси кьел, гьадин дица цо гӀемер бичизе тӀалагицин гьев жо гуреб. Основном лъиял, лъиятӀаги унаха рахьан инарищха. Основном гьеб гӀи-боцӀиха да уши. Заказал букӀунаха хасалихъиялда гьеб, бакъвазайзе букӀуна, бакьал цӀумичи бичи букӀунаха. Ну, нису нах хӀан цӀа развитие гьабу аб. Аб районлъи цӀа гӀемере жо унаниса. Динан цӀа жирнас цӀикӀкӀара. Аб Тарве Алтайилавли якӀуха, гӀемере тӀегьуги якӀу, пасата даруа тӀегьуги якӀу. МухӀаммадгӀали, дур эркенаб заман букӀунищ, букӀунатан киниб тӀубитӀизе бокьун? Валла, эрке заман, радал гьанже динан приёмалда чи, цо да свакги бачӀуна, къватӀив вахъине щолароха, цо цӀакъго хекку радал анлъуал вахъун цо да хадбакъ рагӀуна, ни уна, а так, гьалеб, цо къалъи къадиял цо да заман щолли цо кӀиго сагӀат. А так, бакъайинтӀалдеги цӀикӀкӀун цинги гӀадамалги эркенаб заман цӀа дагь гурун щолей гьабсагӀат. Дур гӀумруялда жаниб кинаб бакӀ кколеб исламияб диналъ? Валла, цӀа гьадур итларичиги чиги вуго дун, цӀа кӀудияв чай ккуричиги вуго, и гьездухъеги уна дун, гьелги лечить гьарулел дица, цингиги, ЛъикӀ, цӀакъ лъикӀ жо дица принимать гьабула. Исламги. Дие бокьилан цоги дуца бицани, чан лъимер руги дуе, кина тарбия-лъай кьун гьел гӀезавура? КӀиго вас вуго дир цо, гьел гӀезавулаго, дагу веха дунго хӀалтӀуда вугун, рокъо хозяйкалъ цӀакъ лъикӀ тарбияги кьуна гьезие, цингиги къватӀир рукъалъул цо гъалмагъир чагӀи ругинчӀо, цингиги исламги босана гьез, кӀиясулго гьел исламский жалги лъугьана гьезул, цингиги цӀалдон мадраса лъугьана цо васул, цо васул, гьани ГӀахьалчӀи, гьани АхӀмадил деце, Дибир АхӀмадице, васас деце ун гьани лъугьана, батӀарахъ чи вукъулез лъалеб хӀисаги буго гьезул. Гьанже цо кӀудияв вас тӀуана, кӀиго внукги вуго хадир. Гьав гьитӀинав цо хӀалтӀи иша жо щванги букӀинилан, цо армиялда витӀана хасул хӀал буги. ГӀадлуги лъиял вуха, щиниги аб доб къватӀи жо, къватӀи жо рагӀичӀо гьезулги. Малъа ругун, чай ругун къватӀиги толаран цел сагӀат 7-8 хадув. Гьединан гӀезавуна хадица гьел. ЦохӀо местӀерлъиги магӀишат-яшавги гьабун къокълъуларо МухӀаммадалил хӀалтӀи. Гьев вихьизе бегьула росулъ гьабулеб хӀалтӀи бишаялда гьоркьовги, гьобол-гьудулзабазул гор-сверудаги, къварилъи-гӀатӀилъи ккараб тадбираздаги, росдал сахаватчагӀазул кьеразулъги. ЦохӀо росдае гуребги, район цоязе кумекалъе вачӀинеги хӀадур вукӀуна МухӀаммадгӀали. Гьесул цевехъанлъиялда гьалагарал къоязда росулъ, росдал гӀолохъабаз, сахаватчагӀазул кумекалдалъун бан лъугӀана волейбол ва футбол хӀалел площадкаби. Гьеб лъикӀаб хӀалтӀудаса рохарал росуцоязул рохалие гӀорхъи-рахъ гьечӀо. Цо къоялъ гьадинан цо цӀад жо букӀун, цо дас свободный заман букӀун, вацасги авуна дида, ХӀажица, дунго гитлъана баалда нилъеца жо гьавуни гурони, гьал лъимал рачӀара гьал кутакалда спорталъе цо да развитиеги букӀине гьаб жо нилъеца гьавун лъикӀин, жирго вас вукӀун гьани грейдералда, Заирбеги илан, дос цинги авуна, ва гьаб жо гьаб грейдерги ячун хежу иналде давайла хӀайзе вугин нилъеца эбилан, кӀиго иш лъабго къо бана цинги гьада бахъулин гьесада площадкаги, битӀизавули бана, довасиги, да бакӀа харун арцалги кьуна, цинги 50 рижи ячӀунха, кӀиго-лъабго команда лъугьуна футбол хӀази, волейбол хӀацӀа развитиялде бачӀинев малъула, жалго цо расандили ратула, къватӀив вахъун къасияханиги заман щолелъул, гьаниб сагӀат 9-ялдаса цинги 10-11 тӀубазегӀан, къватӀиса-къватӀиса командае рачӀун, аваданлъиялда кутакал хӀаялги тӀотӀилан гьецӀени. Кутакал берцинаб площадкаги къачӀана, цинги фарай росана нецуган гӀарацдан данде рехизе кканаха. Да, дунго да спорталда ун, цинги диеги бокьула доб дада жо волейбол хӀачӀого. Щиван хогу, цо да спортниги вукӀин ккеларищха, 50 сомали вукӀин спорт батӀаго кинабго рехун тез кколарелъул. Гьанже лъикӀа фарайги росана, лъикӀа хӀувалги чӀвана, ночной хӀал хӀисавуна, къад хӀал хӀисавуна, лъикӀа площадка лъугьуна нецени, стадион лъугьанаха. 70 на 40 вуги жо лъугьана нижер лъугьун. Гьаб жо цӀакъ лъикӀа хӀалтӀи лъугьана цинги. Аб росда цинги дада кумек гьавун, да гӀарцал жал акӀарун, гьанже советалъул кумек вукӀине нужее цо турникал жал рази эбги нижеда лъаларо бихьилищани, эхала, гьединан гьавунха лъикӀ стадион нижеца. МухӀаммадгӀали, дие бокьилан дуда рихьана гӀемер гӀадамал. Бищун бихьинчиясулъ ва чӀужугӀаданалъулъ дуда рекъон бихьул гӀамал-хасият кина? Берцин гӀамал, берцин. Цо сагӀаталъ хадув галгадичӀо рукӀине, цоги аб росу цӀунун, жамагӀат цӀунун кӀалъай, цинги район цӀуни, цинги да ислам цӀикӀкӀинай, цинги цо да ретӀа-къайил жоялъул да берцинго рукӀин, халата гурдал ретӀун рукӀин, кӀазал чӀвай рукӀин ясаца, цинги бихьиназда яхӀ-ламус, цинги берцин хьвади, цинги цоцазда жо малъи, цоцазда гъоркье тӀаде рачӀине, цинги гьадинан адаб тунгутӀиха. Гьедин гьеле бугоха. Дие бокьиланха дуца ахиралдаги район цоязе, хасго дутӀи кколей унтаразе хунсун абиз гьариз щиб йокьилеб, гьебги рагӀизе йокьилеб. Унтини батӀаго, Аллагьас салам буго хайб, нилъетӀи жибасти бачӀунеб бугоха. Ну, цо да цӀодорлъион, цо да цӀуна-къай гьун букӀин кколеб жо. В основном, цинги квач бегьулари жо, кутакал хӀал щола, цо кумек гьавун жо гьавун гурони, проблема кканани, дир номер лъаларчи ани районда гьечӀо, цинги рачӀинеги бегьула, кумек гьаризе кӀола дида эзи, киназего сахлъи, саламатлъи, цинги бищун лъикӀ жо гьадамасе здоровье. Гьавилия данде йилълъинайги, лъималдасан рохун хутӀайги, роял ракӀалда гьечӀо нахъатугеги. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана цоги лъикӀав инсан, мащил тӀокӀав местер, МакьасдӀа росулъа къварав МухӀаммадов МухӀаммадгӀалил хӀакъалъулъ бицунеб передача. Бокьун буго гьесие, гьесухъе унел унтаразеги чорхое сахлъиги, херлъи лъалареб гӀумруги, свак лъалареб хӀалтӀиги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.